Хатабох таныхтапчабыс, Асхыс аймааның Асхыс посёлогында 9 майда хараазын ікінҷі хадылдағы пір квартирада стенаның потолок иңзеріл чӧрібіскен. МЧС-тің істезіглерінең сай суғ чылытчаң тиріг чара чачыраан сылтаанда пол парған. Бойлер кӧп хати тыхталған полтыр, аның орны позытчатхан чардыхтары чох полғаннар. Хорғыс сығыс килген туста квартирада сигіс кізі полған. 3 частығ пала ванна полған комнатазар кіріп, хыйалның ортызында пол парған. Аннаңар ағаа талаан тартпаан. Пасхазы изен хазых сығып алған. Оларны сағам таныстары чуртирға киріп алғаннар. Республиканың пазы Виктор Зимин андар иртеннег чорых сығып, хыйалға кірген чонға полызығ пирер сурығларны позы пӧгіп пастаан. Сайны кӧріп, ӱлгӱлер табыранҷа тыхтағ тоғыстарны апарар паза сӧбіреге полыс пирер сурығларға хайығларын айландырғаннар. Значит, авария пол парған технологическая и пала ӱреен. Вот аның ӱчӱн піс пӱӱнгі кӱнде сағынчабыс, вот, абазын тоғыс кирегінең, чтобы ол тоғынған чиитчеде. Вот пӱӱн Василий адынаң хада тоғазыбыс и чоох апарабыс, чтобы аны тоғысха алып алғаннар. Ну, ипчізі кічіҷек паланы хада. И пӱӱн ох олар заявление піске пазыбызалар, чтоб піс ахча кирегінең материальный помощь оларға, значит, ну, чтобы ремонт идібізерге. Вот аның ӱчӱн вот пастағы вот пӱӱн ӱс кӱн аразында мындағ тоғыс апарыбыс. И полыс пирібіс, ниме, кібізік нименең. Кірпістіг тура 1953 чылдох пӱдірілген полтыр. Ол тустағы технологиялар хайғай артых полғаннаңар, чара чачырас соонаң пір ле квартирада ойымнар паза чиктер табылғаннар. Арачылағҷылар оларны санға алып, тыхтағ киреенде полыс пирерлер. Че хыйалға кірген сӧбіре наа чурт аларға килізер. Мының пасха республика пазының чахиинаң Асхыс посёлоктағы тураларда суғ чылытчаң тиріглер прай сыныхталарлар.